lar, nou lamizik, trwaziem epizod, nou kontign nou lavantir. Apre nou pasaz dan lesid kot nou finn zwenn Steve Laridin, artis miltitalan, Philippe Thomas ek so tronpet, sa enn kou la nou'nn ariv lor Tref. Tref kot nou vinn zwenn enn lot gran mizisien ki form parti dan group Authentic Groove ki nou nepli prezante. Joas Joseph ek so klavie sintetizer. Kan Joas poz so bann not, se enn vwayaz ki li propoz nou. E Joas, antan ki enn artis gran leker, finn permet nou pran plas dan avion mizikal. Anou al dekouver Joas ek so klavie ki pou permet nou fer enn vwayaz dan so liniver. Bon, mo prezant mwa, Joas Joseph, mo ena 32 an. Travay se fer lamizik mem, an plin tan. Se mo metie, anfin, se mo lavi, bizin dir. Wi, gramatin, tanto, lamizik mem. E kouma sa lavantir lamizik la inn koumanse? E lavantir inn koumanse, bizin dir, be, depi tou piti. Mo papa ti deza dan enn group avan. Ti deza pe fer lamizik, me bon, depi zanfan, bizin dir, se bann frotman ki mo'nn gagne, bizin dir, mizikalman, avek bann, kotwaye bann artis. Bann artis ki bizin. E kouma sa koneksion avek klavie la finn vini? Kouma ou kone se sa instriman la, kouma ou pe bizin zwe an permanans? Ofet, mwa, alabaz, listwar la, parey kouma zot kone, tou zanfan, mo krwar, se zafer ki pou interese ar lamizik, kan zot trouv enn batri, tou zanfan, mo panse, interese enn batri. Ofet, mwa, se ti plis batri mo ti interese. Alepok, mo ti anvi ena enn batri. Me sa letan la, le mwayin pa ti permet pou resi ena enn batri. Donk, mo ti gagn enn klavie avek mo papa pou Lanwel, enn ti klavie. Apartir la ki mo'nn koumans interes mwa, parfwa kan ena bann albem pe zwe, tous touse, rod rod lakor, zwe zwe, inpe koumsa. E apre mo parkour osi, bien, pa zis, pa'nn koumans avek klavie, plis perkision osi. Sa osi se bann zafer ti interes mwa, fer perkision. E vwala. Bizin dir, mo'nn grandi dan enn fami, bizin dir, mizikalman, lafami, tonton, lot kouzin. E kouma ou pe dir, kan ou pe tann enn albem, ou rod enn de akor, me eski a enn moman done ou'nn pran kour pou aprann zwe klavie, ouswa li'nn vini instinktivman, natirelman? Non, pa mwa, anfin, mo pa'nn pran okenn kour pou aprann zwe klavie. Bizin dir, dan mo lantouraz mem, tou bann mizisien ki mo kotwaye, anfin, seki inspir mwa. Koumsa, mo'nn aprann direkteman, indirekteman. Vwala. E la, kan lavantir Authentic Groove inn koumanse? Lavantir Authentic Groove inn koumanse an 2009. E ofet, la osi, dan enn manier, dayer, mo bizin salie Black Ayo, big up, respe, Black Ayo avek Elvis, sa lepok la. Ofet, nou ti pe bizin fer enn lansman pou enn konser. Normalman, kan mo'nn konn Black Ayo, se te plis pou travay lor so albem kom perkisionis. E apre, kan ena lansman, zot inn signal mwa pou fer perkision pou lansman. E apre, zot inn mark enn dimoun pou fer ritmik alepok. E la, Elvis mem dir Black Ayo, Joas fer klavie, li, sey kominik ar li, lot, lot. Lavantir la inn koumans koumsa. E nou tann ou dir ki, papa dir se ou travay se lamizik mem. Wi. Me souvan nou trouve ena boukou artis ki dir ki li difisil pou fer lar vinn zot metie. Me pou ou, kouma sa pase? Ofet, bon, ena so difikilte, ena tou ladan. Selman ou bizin ena lafwa, ou bizin krwar dan seki ou pe fer. Sa ki pli inportan. Vwala. Anfin, pou mwa, mo pena plis pou dir lor la, se ou lafwa, si ou kontan seki ou pe fer, me ou pou reysi. Ah, lamizik. Bizin dir enn parti mo lavi, parski mo viv lamizik. Mem di moman ki mo kapav pa pe zwe lamizik, be mo pe ekoute, mo toultan alekout. Ay la, lamizik sa, se enn pli gro, inn amenn enn mari gran kontribision kote mo lavi. sirtou bann mesaz. Wey, sa koneksion la, sa pa gagn explike sa. Sa direk avek Leternel, bizin dir sa. Enn koneksion direk sa. Vibrasion, enn feeling inexplikab. Wey. E pou enn dimoun ki zwe klavie, souvan nou tann bann ti zenn zwe, sa paret mwa difisil pou zwe la. Eski nou bizin dir ki li difisil pou aprann zwe li? Si enn dimoun anvi fer li, li kapav aprann li, kouma? Wey, si li aprann li, sirtou si li met lamour ladan, si li met lam, sa ki pou ed li. Me souvan nou remarke ki kan enn zenes li anvi koumans lamizik, li anvi vinn santer. Wey. Nou dir, me kifer to anvi vinn santer? Ena plizier zafer to kapav fer dan lamizik. Li dir, non, non, kan mo vinn santer, mwa ki devan. Wey. Ki konsey to ena pou sa dimoun ki pe anvi koumans lamizik, me pou li dan so latet, lamizik li bizin zis devan li? Wey, be pena zis sa osi la. Se enn lespri dekip mem. Premierman, mem ale to enn santer, dizon, to pe anvi fer enn albem. Be pou to fer enn albem mem, to bizin mizisien. Setadir to bizin antoure. To konpran la? Li kapav pe met twa an avan, me selman, enn zafer ki fode pa to bliye, ki se to ena tou enn lekip. Mem si to pe fer enn albem programe, me to pou bizin enn dimoun ki program albem la pou twa. Li otomatikman sa. Li pa pou program par li tousel. To konpran la? Li la pou mwa, sa repons sa. E ki konsey ou ti pou ena pou enn dimoun ou enn zenes ki anvi koumans lamizik? Premierman, krwar dan seki to pe fer, e sirtou si to pe fer li, fer li bien. Dimoman ki to pe fer li bien, li pou pase li. Ena enn gro pasians ki to bizin pran osi. To konpran, nanye pa sap dan lesiel kouma tonbe, to konpran. Ena boukou difikilte, ena boukou sakrifis. Mwa mem pou koumanse, mo pa ti ena klavie o koumansman. Kan mo koumans zwe dan enn group, mo bizin rod klavie prete, pas par isi, par laba. Anfin, li koumsa. Me pa sagrin, zordi, mo pe kapav ena seki pou mwa, mo pe kapav. Mo pe gagn deroule serye, mari dan lord. Sa ki inportan. Wi, sa lepok konfinnman la, nou kone konfinnman, korona finn met lemond evantiel azenou. Wey. Pou ou, kouma sa pe pase, kouma pe viv li? Wey, me li difisil, me selman kanmem sa, to bizin trase. To pa pou kapav res lebra krwaze, to pou bizin trouv enn solision. Mwa, nou dir toultan, bizin enn solision. Bizin trouv enn solision, me kanmem sa, li difisil. Wey. E ki bann proze fitir nou kapav atann de Joas ou Authentic Groove, petet? Pou lemoman, mo dir, ti an tourne avek Lio, so nouvo albem. Apre, proze fitir, mo panse Authentic Groove pe vinn avek enn nouvo proze. Avenir, zot pou gagn lokazion dekouvrir li, bann zafer deza an preparasion. Antouleka, se enn mari albem. Nou gagn lokazion partisipe. Se enn mari zoli albem. E zot dekouvrir li biento.